Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa dari serial Tando Channel. Kembali kita akan coba berapresiasi lewat alunan musik tradisional Minangkabau. Berkolaborasi akan mencoba berdendang ria lewat dendang apa judul dendangnya? Satampambani. Mudah-mudahan COVID berlalu. Bagi kita semua, yuk saling menjaga kesehatan, jaga jarak. Mudah-mudahan kita semua dilindungi Yang Maha Kuasa. Selamat mendengarkan. Satampambani ganti parintang adusana ayatigo ganti parintang adusana ayatigo sakete kajin kanduang may basalisi tasis sajo kanduang ay guru lamo tasis sajo kanduang ay guru lamo Oinan bagi dua nekan mangko badayu anan badayu nangadi badai kotibo onan badayu nangadi badai kotibo mangko gendu dua nekan bau obang manung banyak ninda akan wangoinan tabao banyak nanti tidak akan wangoinan tabao